Shiny, Sunny en Spidey. Doe maar, Spidey. Skittle. Hey. Oeh. Nou, doe maar. Oh. Hey, do you like your new stall? Hey Boukje. Het is weer helemaal beter, hè? Ja. Rijntje. I have to tie up Boukje and temperature to check if she is doing okay. Now I have to check. So that's okay. 38.8 is not good, the vet said. So she is doing fine. Yes, Boukje is drinking again. Goed zo. Goed zo. Hey Tije. Ja. Sjoch ris. Bist oan it stjoeren? Ja. En Roy, bist oan it helpen? Ja. Cool. Maar de meeste net, want ik ken het heel goed. Wat zeidest do? Ik ken het heel goed. Ja. Daisy. Daisy. Dit is Daisy. Oh, let hem maar even. Bellen. Korallen. And yesterday, she was to the inspection, and now she is crazy. Kom maar, Sally. Ah, I hate it. So wet. Hey, Blomke. Hi. Kom maar, Sally. Rijntje en een Boukje. Oh, Yfke. Kom maar. Rijntje. Doe dan. Hallo. Doe. Oh, she don't care at all. Doe maar. No? Oké. Hey Rijntje. Hey. Wat hè? Boukje. Hey. Is ek sulke moaie blauwe eagen. Ja, moai hè? Also blue eyes. I didn't see it before. Hey. Hallo Boukje. Hey. Puk, Skittle, Bibi en Sally. Goed zo. Daarvoor. Goed zo. Goed zo. Hallo, Sally? Hey, goed zo. Ears? No?